All right, good afternoon, everyone. Okay, so almost 100 participants are here. ठीक है. Good. So you guys can recollect what we did in the last class. हम लोगों ने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के बारे में बात किया था, right? And based on that, आप लोगों को मैंने एक एक्सपेरिमेंट भी दिखाया था, बताया था, which kind of demonstrated Heisenberg's uncertainty principle. Right, we didn't get a chance to do questions in this, so I will do some questions in this and then move on to the next subtopic. Right, so Heisenberg's uncertainty principle का statement, उसका mathematical version, and some key points regarding it, like what exactly how Heisenberg's uncertainty principle का applicability and importance is, ये हम लोगों ने जरूर लास्ट क्लास में ऑब्जर्व किया था. हाँ, बेस्ड ऑन दिस आप लोगों के अगर कुछ डाउट्स हैं तो लेट मी नो, यू कैन रेज योर हैंड एंड वी कैन टॉक अबाउट देम. ठीक है, मैं एक बार फोर्स म्यूट पे से भी हटा देता हूँ सबको, सो दैट यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड देन डिस्कस डाउट्स. Yes, sir. बोलो प्रकाश. Sir, can you scroll up? हाँ. Sir, this point only, fourth point of this. हाँ. So can you explain? So इसमें जो वीडियो अपन ने देखा था, दैट लेजर वाला सेटअप, वो याद है आपको? Yes, sir. वॉल्टर ल्यूविन वाला. हाँ हाँ, वॉल्टर ल्यूविन वाला. सो उसमें कैसा था? The experiment was a very simple, elegant experiment in which there was a laser beam that was coming from, say, left to right, and it was made to pass through a slit and projected onto the screen. अब यहाँ पर before I start shrinking the slit, right, ये जो laser beam है इसका projection यहाँ पे second screen पे दिखेगा. Yes, sir. अब let's say if I start decreasing the size of the slit, ठीक है, तो कैसा हो जाएगा? स्मज. नहीं, अभी स्टार्टिंग में स्मज नहीं होगा. ठीक है, स्टार्टिंग में दिस प्रोजेक्शन विल आल्सो स्टार्ट श्रिंकिंग. ठीक है, पहले ये मान लो ऐसे सर्कल डॉट बनेगा, अभी ऐसे कटने लग जाएगा बिकॉज वर्टिकल डायरेक्शन में. ठीक है, वर्टिकल डायरेक्शन में आई एम श्रिंकिंग द स्क्रीन, सो वर्टिकल डायरेक्शन में इसका साइज कम हो जाएगा. लाइक यू विल सी द प्रोजेक्शन टू बी समथिंग ऑफ दिस नेचर, है ना? Yes, sir. However, beyond a certain point, if I further decrease the size of the slit, ठीक है, if I bring these slits closer, तो vertical direction में, ठीक है, I am trying to exactly measure the position of these Okay. photons. Yes, sir. इनका पोजीशन था in the y direction. vertical direction को let's say मैं y axis बोल देता हूँ. ये कम हो जाएगा, the uncertainty of measurement in the y direction. Yes, sir. So what we are seeing is that as a consequence, जो momentum रहेगा y direction में ही, उसका uncertainty बढ़ जाएगा. Okay, sir. Yes, sir. ये जो momentum होगा ये क्या होगा? m into Mass v. velocity. uncertainty in velocity बढ़ जाएगा. किस direction में? y Y direction. direction. अब जो speed है, speed of light, वो तो constant होता है, it's a universal constant. Yes, sir. uncertainty manifest करता है, वो manifest करेगा in the direction of this velocity. तो earlier ये photons जो पहले straight जा रहे थे, अब y direction में, यानी कि vertical direction में इनका uncertainty आ जाएगा. तो यानी कि जो ये shrink होता हुआ दिख रहा था प्रोजेक्शन,
ये अब वर्टिकल डायरेक्शन में ही ऐसे स्प्रेड आउट होने लग जाएगा। ओके सर। समझ में आया? सर मतलब जो साइड से कम करेंगे उतने साइड से वो मतलब बढ़ेगा आंसर। करेक्ट। ओके सर, थैंक यू सर। जिस डायरेक्शन में मतलब हम लोग एक वेरिएबल की अनसर्टेनिटी कम कर रहे हैं, तो उसी डायरेक्शन में दूसरे वेरिएबल की अनसर्टेनिटी बढ़ जाएगी। यस सर। ठीक है, हाँ। नेक्स्ट, So for Heisenberg's uncertainty principle, is it only true for position and momentum, or is it also true for other quantities? yes, there are many other set of variables which are related to each other, okay, in such a way that determining one of them accurately would compromise the accuracy of the other one. So there are such trade-offs. Position Okay. and momentum are just one example. Fine, sir. And so what are so the mass of a particle like photon, you were saying we calculate using E equals mc square. So what would we call that mass, since it's not the rest mass? So this is a mass corresponding to the energy associated with the photon. So this is called as an energy mass equivalence relationship. Okay, sir. ठीक है, Fine, sir. Thank you. हाँ बोलो राघव। सर जो आपने परसों एक्सपेरिमेंट दिखाया था हमें, स्लिट एक्सपेरिमेंट वाला लेजर बीम के साथ, राइट, सर उसमें ऐसा क्यों होता है कि अगर वी वांट टू लाइक मिनिमाइज, वी वांट टू गेट द एक्यूरेसी ऑफ द पोजीशन ऑफ द वेव, तो उसका विड्थ बढ़ जाता है? वही तो उस डेमोन्स्ट्रेशन का जो ऑब्जेक्टिव था ना, इट वाज टू, और दैट एक्सपेरिमेंट का ऑब्जेक्टिव वाज टू डेमोन्स्ट्रेट Heisenberg's uncertainty principle to you in real life. ठीक है, बिकॉज अभी कैसा था, मैंने आपको हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का स्टेटमेंट बताया, उसका मैथमेटिकल वर्जन बताया, राइट? अब इसका डेरिवेशन तो मैंने किया नहीं, तो एक सेंस ऑफ डिस्कम्फर्ट तो आपके पास ऑलरेडी है दिमाग में कि ये क्या मतलब, ऐसे कैसे कुछ भी स्टेटमेंट बोल के हमारे सामने रख दिया। ठीक है, एंड डेरिवेशन में भी हम जा नहीं सकते हैं, we don't know that much math yet that we are comfortable with the derivation of Heisenberg's uncertainty principle. So that is where I helped you see that experiment to get a first hand feel of it, that this is a reality, this is the fundamental observation that we are seeing in front of us. ठीक है, अब कैसा होता है कि कुछ चीजें बहुत इजी रहती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल F इज इक्वल टू m इंटू ए, जो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन आप पढ़ते हो, राइट? उसका डेरिवेशन थोड़ा ना आप करते हो, राइट? इट कम्स विद दिस अंडरस्टैंडिंग कि हाँ जीरो, न्यूटन का जीरो, सॉरी फर्स्ट लॉ है, एंड देन बेस्ड ऑन दैट सेकंड लॉ है, एंड देन यू स्टार्ट अप्लाइंग दैट लॉ टू स्टडी थिंग्स अराउंड यू, राइट? तो वैसे ही what I'm trying to help you understand over here is that this Heisenberg's uncertainty principle का derivation हम लोग नहीं कर पाएंगे, we won't be able to do that. So I just demonstrated that experiment to show what Heisenberg's uncertainty principle looks like in real life. Okay, now if you try to ask me that why is it happening, that why is this uncertainty principle in reality happening in front of us, then the answer is of this nature, that it is the nature in which things work. It is the nature of universe. This duality concept is what we have found out is the real truth. सर तो मतलब उसका ऐसा कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है, बस हो जाता है इसलिए मान लेते हैं? हाँ, it is a fundamental observation.
उसीलिए तो हाइजेनबर्ग को नोबेल प्राइज मिला ना उस चीज के लिए, that he revealed some innate property of the universe and its workings in front of us. मतलब, if I ask you a question, what is mass, what is charge, so these aren't simple questions. These are questions which are kind of then more philosophical in nature. They are what we observe things around us, right? And then we start accepting them because we can't find examples that contradict them. Not just that these principles or laws that we have in our literature now are something which have been proven, which have been experimentally validated. At the same time, we haven't been able to find out situations or instances which violate them. That is why they are important to us. Okay, sir. Thank you. So is that the only experiment to prove this? No, not just this one. There are other instances also. ठीक है, इनफैक्ट मतलब आउट ऑफ क्यूरियोसिटी आप ऐसे अगर गूगल वगैरह भी करोगे तो आपको भी मिलेंगे कुछ कुछ ऐसे ऑब्जर्वेशंस. Okay. So did Heisenberg he had any experiment at that time to prove this, or No, this was only that? हाँ, Heisenberg didn't experimentally do it and validate it. Heisenberg was pure maths. Okay? He could have drawn inspiration from other sources as well, but the outcome that he arrived at was maths. But sir, the scientific community needs proof, right? Not only the mathematical हाँ, equation. तो scientific community needs evidence. Yes, so what was the evidence of this at that time? जैसे ये लेजर It वाला happens, experiment मैंने it is आपको an बताया, Okay, sir. ठीक है. Sir, so how did sir, हाँ, sir, if Heisenberg did not have the evidence, then how did he came to this conclusion that there would some uncertainty? so Heisenberg ने वही तो बोला ना, यहाँ पे आप notice करो. So let me bring you to the biggest implication that happened at that point in time because of Heisenberg's uncertainty principle. So Heisenberg said, based on this principle, we must think about the concept of atom in a very, very different way as compared to what we have been doing. So Heisenberg and his principle discards the concept of orbit, or that matter any well-defined path of an electron around the nucleus. Because by saying that there is a well-defined path which the electron will follow, we are in direct contradiction to the principle. Kaise? Because if we know that around the nucleus electron follows certain path, then we know simultaneously its position as well as its momentum. कैसे? मुझे let's say किसी एक particular instance पे position पता है, ठीक है? And because I know the path, I also know the next position. If I know the next position and if I know the initial position, I know the direction as well. That means I know the velocity or momentum as well, which is something that Heisenberg said isn't possible. This is direct contradiction of the principle, as you cannot determine the exact position and exact momentum simultaneously. That means you cannot talk about a well-defined path of an electron around the nucleus. So Heisenberg ने बोला कि electron present है nucleus के around. I am not denying that it is present or it is not present. It is present. However,
all you can do is talk in terms of probability, that around the nucleus, electron is likely to be found in certain region. You can't say exactly where the electron would be and what its path would be. Okay, so यहाँ पर we will not be able to visualize or describe an exact path of electron around the nucleus. We establish a new concept, the concept of probability, to understand how electron is present around the nucleus. And regions around the nucleus where finding the electron is highly probable are going to be called as orbitals. Sir, Okay. हाँ. sir, can you go a little bit up? So I had a question from there. Yeah. Sir, so is there any theoretical proof that there will be no counter proof to the Heisenberg uncertainty principle? Like, if the math provides the Heisenberg uncertainty principle, then there must be also a proof to prove that there will be no counter example to it. So, like, we can't always rely on physical experiments to find a counter proof, na? Like, because it is impossible to uh, cater into all the cases. So there must be a theoretical or a mathematical proof for that So also. there is a separate school of thought ना. आपने जैसे अगर आप for example अगर आपने ऐसे बिग बैंग थियरी देखा होगा, या जनरली ऐसे आउट ऑफ क्यूरियोसिटी लाइक जनरली पढ़ते होगे ऑफ द फ्रंटियर इन फिजिक्स, तो कैसा है that there are currently two schools of thought, two important ways in which we are trying to understand the world around us, right? There is quantum mechanics, right, which is Yes. all what is we are currently talking about, how it got developed based on what Heisenberg and Schrodinger and many other scientists developed. Okay? And then there is a theory of relativity. Yes. Okay? These are two different schools of thought which, yes, have associations or links between them, but aren't completely in sync. Okay. Okay? There are certain topics on which they both disagree. Okay. Right? So the current objective of the scientific community is to come up with a unified theory that can explain things at small scale as well as things at large scale. Okay. Sir, could you explain again the example that discards the concept of orbital and the defined path of electron again? हाँ, so Heisenberg uncertainty principle का statement बताओ मुझे पहले. और उसका डिफाइंड ऑर्बिट नहीं होता इलेक्ट्रॉन का एटम के अराउंड. Heisenberg's वो uncertainty पहले principle का एक्सप्लेन statement. हुआ क्या पर? What is Heisenberg's uncertainty principle का statement? Sir, we can't measure the position and momentum of a particle simultaneously. Correct. ठीक है. लेकिन अगर मैं एक वेल डिफाइंड पाथ के बारे में बात करता हूं, ठीक है, which is what Bohr's model does. It says that electron is present around the nucleus in a circular orbit at this distance. So while doing so, by saying that this is the well-defined path that an electron will have around the nucleus, Heisenberg's uncertainty principle gets contradicted. कैसे? By saying that there is an exact path, what we do is we are saying that we know the exact position at certain point in time, and we know the exact position after that point in time, the next instant पे क्या position रहने वाली है, तो हमें direction भी पता है. Correct? Yes, sir. तो हमें exact position और exact direction यानी कि exact momentum भी पता है simultaneously. तो ये तो गड़बड़ हो गया ना. तो हाइजेनबर्ग ने ये बोला कि सर्कुलर छोड़ो, आप तो न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन का कैसे भी पाथ के बारे में बात नहीं कर सकते. You can't talk about any well-defined path
of an electron around the nucleus. Circular, elliptical, square, rectangle, nothing. Because it is in direct contradiction with the statement. All you can do is you can say that around the nucleus, okay, if an electron is going to be present, then it is highly likely, okay, more than 90-95% chance could be there that the electron is present in this region. That is the best that you can do. Okay? So this, Sir, हाँ, sir, so now the electron is present in the orbitals, no? so what we now introduce, ठीक है, ये जो concept of probability जो हम introduce करते हैं, that concept of probability uses a term called as orbitals. So what is it that is, it is saying that around the nucleus there are certain regions where the electron is more likely to be found, and such regions are now going to be called as orbitals. Okay, so I have a list of differences or I have a list of points to differentiate between orbits and orbitals. वो मैं just अभी थोड़ी देर में आपके साथ discuss करूँगा. But just wanted to help you understand how Heisenberg's uncertainty principle changed the course of structure of atom. So, ठीक है? हाँ. hello. So, these orbitals, are they also like integral multiples of like the angular momentum and all? Or are they different? हम बात करेंगे थोड़ी देर में उसके बारे में. Okay, sir. So, हाँ. sir, so like electron can be found in that orbital or cannot be found in. Sir, so like there is probability. Yes. Sir, so if an electron revolves around the nucleus, sir, then there is no specific path of the electron in the orbit. Sir, so by theory of electromagnetism, it should collide in the nucleus. कैसे? सर मतलब वो मतलब ऑर्बिटल के अंदर हो सकता है या बाहर भी हो सकता है, तो उसका पर्टिकुलर रेडियस नहीं है, मतलब कौन से एनर्जी शेल में प्रेजेंट होगा जो बोर्ड में हुआ, तो उस हिसाब से तो वो रदरफोर्ड का मॉडल हो गया ना. नहीं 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 नहीं, आप वापस बैकवर्ड चले जा रहे हो. See, understand, there are so many new things which got evolved. After Rutherford's model, we understood the duality of light, the dual nature of light, which helped develop Bohr's model. After Bohr's model, we understood that there is dual nature associated with electrons and many other subatomic particles as well, which completely changes our perspective of things at small scale. So, जो theory of electromagnetism है, that belongs to classical physics. The laws, the rules of classical physics. However, after Bohr's model, de Broglie's hypothesis, Heisenberg's uncertainty principle, we went into a new realm. This is called as quantum physics. Here, different ways, like you can say it was a new physics that got understood. कि भाई जो हम पुराना समझ रहे हैं वो ठीक था, वो हम जब क्रिकेट खेल रहे हैं, टेनिस बॉल यूज कर रहे हैं, तब तक बढ़िया चल रही थी चीजें, ठीक है, मैक्रोस्कोपिक स्केल पर. Yes, sir. ठीक है, but when we entered into this new scale, like atomic scale, we understand that the laws of classical physics don't work. This is something new, this is something strange, this is something out of our current understanding, and that is what led to the development of this newer branch of science called as quantum mechanics. Okay, sir. I got to understand, sir. ठीक है. सर पर तो पिछले सब मॉडल्स को डिफाई कर रहा है सर. हाँ, so it does ना, that's why a new sense of understanding got is something to be developed. However, ठीक है, however with time आपको कुछ चीजें और रिवील होंगी, जैसे मैं थोड़े टाइम बाद बताऊंगा. जैसे आपको बोर्स मॉडल में आपने कैलकुलेट करा था रेडियस ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट कितना था,
0.529 angstrom. 0.529 angstrom. ठीक है, अभी आप जब ये जो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल भी है, ठीक है, उसमें जब कैलकुलेशंस करते भी हैं तो द डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस जहां पे इलेक्ट्रॉन मोस्ट प्रोबेबल आता है, ठीक है, डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस जहां पे इलेक्ट्रॉन इज मोस्ट लाइकली टू बी फाउंड, दैट फॉर हाइड्रोजन एटम is found to be around the same 0.529 angstrom only. तो ऐसा नहीं है कि बोर्स मॉडल को हम लोग बोल देंगे कि ये तो गलत था, ठीक है, what we say is that Bohr's model incomplete था. Bohr's model Partially correct. हाँ, it provided us with really important insight into how to understand things. ठीक है. Okay, sir. Thank you. So what exactly is quantum mechanics? Quantum mechanics is study of, you can say, study of things at a small scale. Okay, sir. And that small scale per the duality principle is so significant that it requires us to take both particle and wave nature into account to understand what is the real picture. Okay, sir. Thank you. Second. So Heisenberg's uncertainty principle just said that Bohr's model is highly probable of happening, but it's not the exact thing. So it improvises it. It tries to work towards an improvisation that around the nucleus electron is present. ठीक है, तो बोर्स मॉडल ने बोला कि इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है, डी ब्रॉगली ने बोला कि भाई वेव नेचर से भी एक्सप्लेन हो सकता है, ठीक है, डी ब्रॉगली ये नहीं बोला कि पार्टिकल नेचर डिस्कार्ड करो. He said that I can explain the same hydrogen atom using the wave nature of electron as well, right? So that became an alternate way of looking things at that scale. Okay, so उसी को और refine करा Heisenberg's uncertainty principle ने, that if we were to understand the duality concept and apply it on hydrogen atom, what we also need to take into account, which is going to be a fundamental reality, is you can't determine the exact position and exact momentum simultaneously. And that then discards a concept of a well-defined path. That means electron is going to be present around the nucleus, and the best we can do, or we should do, is talk in terms of probability of where electron is likely to be found around the nucleus, rather than trying to define a path for it. Okay? It is trying to change the notion. Heisenberg is trying to say कि मतलब ठीक है, हमारी एक notion है कि we want to understand the paths because that is what we see in the macroscopic world around us. But Heisenberg says कि ठीक है वो macroscopic world में दिख रहा है, but उसका मतलब ये नहीं है कि that you force fit that understanding at atomic scale. Because if you try to force fit that atomic scale, that understanding, then you are violating a fundamental principle. So you rather become more coherent with the way things are at that scale and talk in terms of probability. okay, sir. Chicken? Yes, sir. So this was the implication which we are now going to move ahead. But before we do that, a quick set of questions on Heisenberg's uncertainty principle. ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आप लोग ट्राई कर लो फटाफट. See if you are able to match one of the options. क्वेश्चन इसमें बहुत बेसिक से रहेंगे. हाँ सिद्धार्थ, करेक्ट. राइट श्रवण. राइट आदर्श. डेल्टा x dot delta p is greater than equal to h upon 4 pi. यही फॉर्मूला है बस.
ठीक है, this tells me something, Raghav, that you are not making notes, or you don't have your notes handy with you. ठीक है, which is not a good thing to be doing, क्योंकि ये तो मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ा दिया था ना, तो इसका नोट्स तो आपके पास होना चाहिए रेडी. Alright, so इस क्वेश्चन को आपने रीड करा. You understood that there is a ball of mass 200 grams, right? It is moving with a speed 10 meter per second, and the error in the measurement of velocity is 0.1%, right? So mv आपको पता है, तो डेल्टा v कितना है? 0.1% of v, तो 0.1 upon 100 of 10 is 10 की power minus 2, right? So now you know delta v, and you have been asked what is delta x. So you use Heisenberg's uncertainty principle that delta x dot delta p is greater than h upon 4 pi. You substitute the value, mass आपको पता है, delta v आपको पता है, and then you get the answer. ठीक है, you solve for it. ये option D is what you are going to get as the answer. ठीक है, and now you can see that how much this value is. So at a scale of a tennis ball, this uncertainty is so small that we are not even concerned about it. इतनी छोटी uncertainty का क्या फर्क पड़ता है? That's why at a large scale, at a macroscopic scale, we are not bothered about Heisenberg's uncertainty principle. It is applicable. It is applicable at all scales, small scale, large scale, but its significance is not there at a large scale. ठीक है, सर एक बात पूछूं? हाँ बोलो बोलो. सर ऊपर जाओ एक बार. सर जब इलेक्ट्रॉन की कोई एग्जैक्ट पाथ नहीं है अराउंड द न्यूक्लियस, तो फिर वो थर्ड पॉइंट कैसे हुआ? मतलब ऑर्बिटल्स में कि उसकी सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है. हाँ, तो वो मैं अभी एस्टैब्लिश करूंगा ना. मैं अभी इस पॉइंट को थोड़ा इलैबोरेट करूंगा. ऑर्बिटल्स की कहानी तो हम शुरू करेंगे थोड़ी देर में. ठीक है सर. ठीक है, सर मेरा ऑर्बिटल्स के ऊपर डाउट है, पूछूं? हाँ बोलो. सर अगर अकॉर्डिंग टू हाइजेनबर्ग्स प्रिंसिपल सर, कोई प्रॉपर पाथ है इलेक्ट्रॉन का सर, तो इलेक्ट्रॉन्स में भी तो क्या बोल रहा हूँ, ऑर्बिटल्स में भी तो प्रॉपर पाथ ही है. सो लाइक हाउ इज इट एनी डिफरेंट देन ऑर्बिट्स? तो रुक जाओ, थोड़ा सा रुक जाओ, मैं इसी चीज को अभी आज इलैबोरेट करके आपको दिखा रहा हूँ. ठीक है, मैं अभी ऑर्बिटल्स का डिफरेंस आपके सामने प्रेजेंट करूंगा. Let me just close this Heisenberg's uncertainty principle का टॉपिक. So यहाँ पर एक और चीज नोटिस करना. ठीक है, जैसे आपने uncertainty in position and velocity ऊपर लिखी. ठीक है, जैसे momentum is equal to mv, राइट, और मास तो कांस्टेंट है, तो आपने डेल्टा पी कैसे लिख दिया? सिंपली m डेल्टा वी, है ना. तो जब दो वेरिएबल्स आपस में ऐसे लीनियरली रिलेटेड हैं, तो उनकी अनसर्टेनिटीज भी बहुत सिंपली इसी टर्म्स में आप लिख सकते हो. ठीक है, उनके अनसर्टेनिटीज का रिलेशनशिप भी आप इस तरीके से एस्टैब्लिश कर सकते हो. However, if let's say two variables are non-linearly related, say if y is equal to kx square, then you shouldn't relate their uncertainties in this way, that delta y is equal to k delta x square. ये गड़बड़ हो जाएगा. This is not correct. Rather, the correct relationship would be delta y is equal to 2kx delta x. ठीक है, कैसे आता है ये रिलेशनशिप? डिफरेंशिएशन, कैलकुलस. हाँ, either you can use algebra or you can use calculus. दोनों से मैं आपको निकाल के बता देता हूँ. सर हमने फिजिक्स में किया है. आपने कर लिया ना? हाँ सर चालू हो गया कैलकुलस. Yeah, delta x and सर delta इसको y. पावर रूल. तो ये आपको समझ में आ गया है. I don't need to Yes, sir. explain this. ठीक है,
So then if I ask you this question, then can you determine the answer to this? What was the answer to the uncertainty in kinetic energy and uncertainty in de Broglie wavelength of a particle of mass m and speed v, जिसका speed का uncertainty or you can say velocity का uncertainty is delta v. Excuse me, sir. हाँ. Says Bohr's like theory, like is it preferred over Heisenberg's uncertainty principle? नहीं ना, मतलब Heisenberg's is an evolution over Bohr's model. But so then, like we've never been taught about that, and like there are many things which contradict, like they're contradicting each other, right? Like model of Bohr's, like there are no orbits. So in similar way, so isn't Heisenberg's uncertainty principle contradicting his theory, like Bohr's theory? So, okay, your question is kind of similar to a question which I generally get from students saying that कि सर आप एक मॉडल पढ़ाते हो फिर उसे गलत बताते हो, फिर दूसरा मॉडल पढ़ाते हो उसे गलत बताते हो. तो like why waste our time with these like wrong models? Why don't you just teach the actual final refined version and ये जो बाकी थी history is history, let it be. Yeah. So the answer is that in order to understand the final situation, the final model, it is necessary for you to also go through the timeline, to go through the evolution, to be able to understand and appreciate what was wrong and then what was right, how that thought process got evolved. Okay. Okay, that's why we go in this manner. Okay, sir. Fine. हाँ, कोटा फैक्ट्री में भी था ऐसा. Correct. All right, so आप लोगों ने निकाले expression. By the thing you're telling up, like in a linear relationship, the uncertainty will be linear. So are you trying to say that in every linear relationship there will be an uncertainty? थोड़ा fast बोल दिया आते आपने, दोबारा बोलो. Sorry, sir. So up you said that in a linear relationship, the uncertainty will also be linear. So are you trying to say that in every linear relationship there will be an uncertainty? नहीं. I am trying to say that if two variables are related to each other linearly, ठीक है, then their uncertainties are also related to each other in a linear manner only. ठीक है, that's the math. So that in every linear relationship there's an uncertainty. नहीं, why would I say that? Okay. मतलब, So which all are there uncertainties? हाँ, so okay, you are asking me like जैसे position और momentum है, तो what are other set of variables जिनकी uncertainties आपस में relate करते हैं, correct? Yes. मैं बात करता हूँ थोड़ी सी देर में. Although आपके syllabus के हिसाब से the only one which you need to focus the most on is position and momentum. There are certain other variables also between which the uncertainty principle works. See, uncertainty principle is more like a trade-off. You try to measure something whereas it messes something else. Okay? So there are such variables which are bound by this trade-off. Okay, so ये kinetic energy वाला तो आया आपका. Kinetic energy is equal to half mv square. So आपने simply differentiate करा and you understood that dke is equal to mv dv, right? Or you can write that delta ke is equal to mv delta v, right? Similarly, then lambda is equal to h upon mv. That is the relationship between lambda and v. So if you do d lambda by dv. Sir. हाँ. Sir,
Sir, can you explain that? How did from half mv squared you came from half mv to? Yes, sir. तो फिर तुमने अभी तो बोला कि कैलकुलस कर लिया तुम लोगों ने. No, sir. So we just started. से स्टार्ट हुआ है. सर अभी तो फर्स्ट ही लेक्चर हुआ है. अच्छा. तो फिर ऐसा करो, 2-3 लेक्चर और कर लो कैलकुलस के, ठीक है, क्योंकि अभी वही चीज मैं बताऊंगा जो कि कैलकुलस वाले बताएंगे, तो इट विल बी अ रिपीटेशन ऑफ कैलकुलस. मैं फिर कैलकुलस पढ़ाने लग जाऊंगा, ठीक है. तो मैं आपको ये अलजेब्रा वाला तरीका बता देता हूँ, ठीक है. ये अलजेब्रा वाला आपको समझ में आएगा. दिस इज मच बेटर. यहाँ पे नोटिस, लेकिन जो ये वाला है ना सर, हमने किया हुआ है कैलकुलस में जो फर्स्ट लेक्चर में. We have done exactly this thing. Yes, sir. We did exactly the Yes, same sir, thing. we have done This this. algebra method. Yes, sir. Yes, sir. Listen and do delta y by delta. So same ही हुआ है, मतलब x plus delta x, y plus delta. Yeah. हाँ. तो ये अलजेब्रा वाला तो समझ में आया ना, जो जिसको कैलकुलस वाले में डाउट आ रहा था, ठीक है. आपने ऐसे y इज इक्वल टू kx स्क्वायर है, ठीक है. तो अब से अनसर्टेनिटी इन x is delta x and uncertainty in y is delta y, right? The relationship will still be applicable between the two. So if you subtract 1 from 2, you will be able to get a relationship between delta y and delta x, right? And assuming the fact that uncertainty is very small, so you can ignore this delta x versus 2x. You can write 2x plus delta x as 2x and get this relationship of how delta y and delta x are related to each other. ठीक है. अब यही चीज कैलकुलस करना सिखाता है in a much faster way rather than doing all this every time and then subtracting equations. This is a tool which helps to do such calculations in a much faster way. ठीक है. तो ये अब आप कैलकुलस में पढ़ोगे. So, but dx isn't a change. Here, dx is a change in x, but we are taking it as the uncertainty in x, right? So, how are we directly? So that is what there is. No, it is the same thing only, that the measurement of x, right? And if it is, let's say, instead of x, it is x plus dx, right? The small change around x. So how is it going to impact y or change in y, right? So if, let's say, I'm saying that value of x is uncertain by delta x, then corresponding to that delta x, what should be the delta y? So is delta the absolute value or the percentage? नहीं, absolute value यहाँ पे कर रहे हैं हम लोग. Okay. ठीक है. So could you just zoom out a bit? हाँ. देखो, अगर जिनको कैलकुलस थोड़ा सा आ गया है तो वो लोग ये वाला क्वेश्चन फिगर आउट कर पाएंगे. अदरवाइज जस्ट लाइक इट इज वेरी बेसिक. आप थोड़ा सा कैलकुलस सीख जाओगे 1-2 लेक्चर बाद में, तो आप ये भी फिगर आउट कर लोगे. ठीक है. टिपिकली लाइक बाय द टाइम आई कम टिल हेयर, बच्चों ने कैलकुलस कर लिया होता है. तो मे बी आई एम अ बिट फास्ट एज कंपेयर टू व्हाट इज गोइंग ऑन इन फिजिक्स, इसीलिए यहाँ पे मिसमैच आ गया. अदरवाइज एवरी ईयर यहाँ तक आते आते तो बच्चे यार लाइक हाँ सर ये तो हमें आता है. सर अलजेब्रा मेथड से भी दोनों डिराइव हो रहा है. हाँ बिल्कुल. तो कैलकुलस आता ही अलजेब्रा से ही है. Sir, can you explain the second part, de Broglie wavelengths with algebra method? वही आप ऐसी मेहनत करो ना. मतलब जैसे ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई. अब लैम्डा प्लस डी डेल्टा लैम्डा विल बी h अपॉन m v प्लस डेल्टा v. ठीक है. एंड फिर उनको सब्ट्रैक्ट करो, एलसीएम लो. हाँ सर, वैसे करने से आ जाता है मुझे आगे. मतलब
अब सारी मेहनत मैं नहीं करूंगा, आप करोगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो दिस इज हाउ यू रिलेट अनसर्टेनिटीज। तो ये बुकलेट में एक आध क्वेश्चन है, ठीक है, विच इज ट्राइंग टू रिलेट द अनसर्टेनिटीज बिटवीन वेरिएबल्स विच आर नॉट लीनियरली रिलेटेड। तो इस तरीके से आप वर्क करोगे तो आपका काम हो जाएगा। आपको फॉर्मूलाज वगैरह भी सिखा देंगे कैलकुलस में, ऑफ हाउ टू वर्क विद दिस, ठीक है। अब मैं इसलिए नहीं बता रहा बिकॉज मुझे कैलकुलस नहीं पढ़ाना, ठीक है। सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू the next subtopic. Before I do that, like the question which many of you are asking, that are there other variables which are related like position and momentum? So yes, there is one which is kind of same only. It is just talking in terms of circular motion rather than straight line motion. So if you have circular motion, then angular momentum and angular position are also something which obey Heisenberg's uncertainty principle, ठीक है। ये जो h क्रॉस है, दिस इज h अपॉन 2 पाई ओनली, ठीक है। ये h के ऊपर ऐसे जो क्रॉस का सिंबल बनाया हुआ है। So how do we pronounce it? Like H cross only we say? हाँ, h क्रॉस बोल दो आप। It is modified Planck's constant. It is called as reduced Planck's constant, but yeah, ठीक है। हाँ, तो आपने वो पहले वो लेजर वाला एक्सपेरिमेंट बताया था, वैसे ही इसके लिए कुछ एक्सपेरिमेंट है सर्कुलर मोशन? नहीं, एक्सपेरिमेंट नहीं है, मतलब दिस इज लाइक यू कैन सिमिलरली टॉक अबाउट, जो मैंने इलेक्ट्रॉन का पाथ के बारे में बात करा ना, तो इलेक्ट्रॉन को कैसे सर्कुलर मोशन बताया था ना बोर्स ने, यस सर। राइट। तो इसकी जो एंगुलर पोजीशन है, जो एंगुलर मोमेंटम है, वो साइमल्टेनियसली डिटरमाइन कर पाना isn't possible, ठीक है। Then there is another fancy one. This is a super fancy one, ठीक है, which is related to the energy and the time spent in that energy state, ठीक है। So this is also something which is related by Heisenberg's uncertainty principle. Now इसके लिए as such, ठीक है, ये it is अपने आप में very versatile. However, अभी आपके लेवल पर, ठीक है, just be familiar with what this version is trying to say. Okay, this version is trying to say that the more accurately you try to determine the energy associated with a particle, ठीक है, आप डेल्टा E को कम से कम करने की कोशिश करोगे. That means you are trying to determine the energy associated with it, with that particle, as accurately as possible. Then the time that particle will have or will spend in that energy state is going to become uncertain. Okay, that particle wouldn't then, you can say with certainty, is in that state of energy. Okay, so this is, you can say, another set of variables which are a trade-off as governed by Heisenberg's uncertainty principle. Could you show the first example again? Sorry? Could you show the first example or relation again? Delta L dot delta theta. L stands for angular momentum, theta stands for angular position. Sir, I have a doubt. Huh. Sir, momentum is a vector quantity, so it has direction. So in the previous experiment, we can say that we can't measure it correctly, whereas time, it's scalar ना. So what's the problem in that? नहीं, एक मिनट, तो ऐसा किसने बोल दिया कि कोई वेक्टर क्वांटिटी है उसमें प्रॉब्लम है, कोई स्केलर क्वांटिटी है उसमें प्रॉब्लम नहीं है? सर मतलब उसमें हम डायरेक्शन डिटरमाइन नहीं कर पा रहे थे, इसके लिए हम बोल सकते हैं कि
में अरे तो अनसर्टेनिटी है, पर टाइम में कैसे होगा एक अनसर्टेनिटी? मिनट, देखो कोई Sir, क्वांटिटी but direction will be the same as that of the position, right? और जो एक क्वांटिटी है, ठीक है, उस क्वांटिटी की अनसर्टेनिटी के बारे में हम बात कर रहे हैं, राइट? अब अगर वो क्वांटिटी वेक्टर है तो दैट मीन्स उसका मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन बोथ नीड टू बी स्टडीड एंड अंडरस्टूड। और अगर कोई क्वांटिटी स्केलर है देन डायरेक्शन डजंट मैटर, ठीक है। इनफैक्ट मतलब थोड़ा इसके पीछे और भी मतलब ये बहुत ही ऐसे लाइक मैं आप लोगों को जस्ट ऐसे एक वीडियो शेयर करता हूँ और उस वीडियो को देखने के बाद मेरे पास मत आना क्योंकि मुझे भी वो वीडियो समझ में नहीं आया था और इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें नहीं समझ में आती हैं, बट इट वाज समथिंग व्हिच वाज ऐसे गुड फन टू वॉच, ठीक है। What is it related to? It is related to this version of Heisenberg's uncertainty principle. And So as in those, we could sorry, generate as many inequalities as we want by just shifting the units around, right? क्या दोबारा Like we could generate more inequalities by just moving the units around, right? Like with वो चीज थोड़ा सा बस वो यूनिट डायमेंशन एनालिसिस है। तो हाँ sir, so does that actually result in like no matter how you rearrange the units, does that always result in an actual physical inequality? Like does it apply to? So it works as a way to look it into this, ठीक है, but it isn't the derivation. It isn't the true way in which this principle is to be. Yes, sir. But would it be true however we rearranged it? Like हाँ, so मैं बाकी लोगों को भी बता देता हूँ। So what सूर्या ही बोला ना, तुमने ही बोला ना? Yes, sir. हाँ, Surya is trying to say is that sir I have read it somewhere that you know if नहीं I सर, बस ऐसे ही ऑब्जर्व किया कि हम लाइक जो भी आप कॉरोलरीज दिखा रहे हो सबके बस आप यूनिट रीअरेंज करके एक और। हाँ, क्योंकि राइट हैंड तो जूल सेकंड ही है ना। हाँ सर, तो राइट, तो ऐसा तो रियरेंज मेरा डाउट था कि कोई भी रीअरेंजमेंट का एक्चुअली रिजल्ट आता है या बस इन स्पेसिफिक वालों के लिए आता है? नहीं, so it has to be something which is I should say not just units का rearrangement but the quantities which you put in on the left hand side, ठीक है, they should be something which are called as a set of complementary variables which are when related are governed by this principle, ठीक है। ऐसा नहीं कि just units को rearrange करने से। So do we always get complementary variables or are there some cases where it's just meaningless? हाँ, मतलब you can also get some cases वहाँ पर it is meaningless also. Okay. ठीक है। Sir, have you shared the link? एक मिनट, मैं बस वही figure out कर रहा था। So हाँ, in the previous question that we finally know in the mass m and velocity v, we got the thing delta kinetic energy is equal to mv delta v. So now for a question where they give like random values of m and v, we can use this as a given formula, right? sorry दोबारा बोलो, मैं actually वो link type करने में रह गया था। हाँ। Yes, sir. So right now when we are doing the calculus part, we got delta ke is equal to mv delta v. Right. So you can use that as a given formula, right, for different questions, like when they give values of m and v. हाँ, बट देखो आप अगर ऐसे फॉर्मूलाज का लिस्ट बनाने लग गए ना तो बहुत लंबा हो Yes, sir. जाएगा। मतलब अभी तो कहानी स्टार्ट हो रही है ना। Okay. ये एक चैप्टर है, ऐसे 100 और चैप्टर्स रहेंगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स मिला के। तो मतलब रादर रिमेंबर द बेसिक्स and then apply them to solve situations which come say not seen before. Okay, sir. Sir, हाँ, बोलो। so if you put the energy, if you make it certain and the time span becomes uncertain, so you don't know at that point of time if the particle is in that energy state or is in some other energy state. So doesn't that in turn make the energy uncertain? नहीं,
आप इसको रीड करने का तरीका समझो ना, जैसे डेल्टा x और डेल्टा p को आप कैसे रीड करते हो? When you make delta x certain, then delta p becomes certain. This is the uncertainty in the measurement of position. This is the uncertainty in the measurement of momentum, right? So when I am talking about the energy associated with a particle, okay, and the lifespan, okay, or the time spent by that particle in that energy state, ठीक है, इन दोनों प्रॉपर्टीज को अगर मैं एक्यूरेटली मेजर करने की कोशिश कर रहा हूं, then I encounter this trade-off, that if I try to accurately measure that what would be the energy of that particle, ठीक है, in that state, then the measurement of how much time the particle is going to spend in that state becomes uncertain, becomes more uncertain. Yes, so that's what I was trying to say. So if it becomes uncertain, there's a little chance, right, that it becomes zero. And if it becomes zero, then the energy in turn also, like, if you know it'll spend zero time in that energy state, then it has actually changed its energy. And if it has changed its energy, then the energy becomes uncertain. नहीं. मतलब okay. See, first of all, when you say that I am trying to measure as accurately as possible one of these two, ठीक है, like I am trying to reduce this to zero, that I am having no uncertainty when measuring the energy of that particle, ठीक है, then what I am trying to say is that the lifespan of that particle in that energy state, okay, how much time that particle is going to be present in that energy state is something which is going to become quite uncertain, okay. It could, and that uncertainty is going to be really, really large, because you are trying to say that this approaches zero, okay. So the thing is, understand what we are trying to say is we are trying to determine the state of a substance, of a particle, ठीक है, हम state determine कर रहे हैं. अब state कैसे define होती है? State is defined through many variables. In order to define the state of a particle, there are many variables, correct? Like position, momentum, energy, lifespan in that state. These are variables, okay, na, which are associated with that state of particle. So what Heisenberg's uncertainty principle says is that when we are trying to determine the state of a particle, we encounter a set of variables which are, or which have a trade-off with each other. You try to measure one as accurately as possible, then the uncertainty in the other is bound to increase. So ये variables हैं अभी should you remember them for now or you're just explaining? हाँ, नहीं, बस मैं ये बता रहा हूँ इतना सा पार्ट, दैट हम लोग जो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है ना, दैट इज व्हाट मैंने आपको लास्ट क्लास में भी स्टेटमेंट दिया था, दैट इट says that the world isn't deterministic, the universe isn't deterministic, it is only probabilistic. So if I was to talk about the state of universe, okay, by talking about its variables, then all I can do, or best I can do, is talk in terms of probability rather than the exact nature of it. Sir. Okay. Sir, if we get the, like in the example given on the board, like delta E into delta T is greater than H dash upon 2. Sir, so if we get one of the variables, like is it impossible to get it equal to 0? Because if we get it equal to 0, then it will not hold true, no?
मतलब you are trying to say कि हम एक को तो accurately measure कर सकते हैं ना? Yes, हाँ, sir. So if we get it 0, then the whole left hand side will become 0, and then the equality will not hold. नहीं. Okay, so understand that when we are trying to measure a certain quantity as accurately as possible, ठीक है, आप 0 बोलो या approaching 0 बोलो, what I'm trying to say is then you will have to forget about the other quantity. Yes, sir. But the other quantity will become big if like it Other tends to 0. quantity, But the if uncertainty will become big. yes, sir. So if like if one of them actually becomes 0, then the whole like it doesn't matter if the other quantity becomes very big, because the whole left hand side expression will become 0, no? नहीं, see, okay, this is the difference between math and the real world. मतलब this is what, see, math में जो 0 और infinity है ना, Yeah. it is like a paradox, which when, so let me, okay, talk about this. So temperature. Sir, but how will we measure both the quantities simultaneously if we just make one of them 0? Yes, sir, exactly. नहीं, we are not making one of them 0. We are making the uncertainty in one of them as 0. Then the other ones will increase. Yeah. So the equation will still hold true. हाँ, the equation will still hold true. मैं वो मना नहीं कर रहा हूँ. मैं जो ये बात कर रहा है ना बच्चा कि this concept of 0, ठीक है, कि मैंने यहाँ पर uncertainty like एक की 0 कर दी और दूसरे की फिर क्या होगी? I'll say infinite होगी. This is how the language of math is. So, but infinity into 0 is 0. So then नहीं, h. No, it's नहीं, ऐसा नहीं होता. आपको 0 और infinity के बारे में आइडिया ही नहीं है. ठीक है, 0 और infinity is like a different Determinant, right? paradox altogether. ठीक है, there are types of infinities, there are types of zeros also. So So ऐसा, they cannot be involved in this only. हाँ, चलो आगे बढ़ते हैं. ठीक है. हाँ सर प्लीज. yes, sir. ऐसा flow रुक गया. Okay, so coming back, after Heisenberg's uncertainty principle, as we can see that Bohr's model of atom wasn't something which was, you can say, the answer to what exactly happens at an atomic scale. And this led to a very unique and a new approach to be developed by scientists at that point in time, and especially focusing on the wave nature, trying to explore this to help us understand more about what or how things are at a scale of an atom. So various scientists, and most popularly understood is the work of Schrödinger. ठीक है, Heisenberg ने भी develop किया था quantum mechanics, and Schrödinger also developed quantum mechanics, and दोनों का अलग अलग approach था. ठीक है. So the way in which they started thinking about or tried to develop this wave nature associated with electrons and how it was present around the atom was based on this statement, was based on this simple starting point that we consider electron to behave like a three-dimensional standing or stationary wave bound around the nucleus, right? इसका two-dimensional version तो मैंने आप लोगों को पहले दिखाया था. Do you remember that visualization in the last class? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. तो अभी मैं आप लोगों को इसका three-dimensional version भी दिखा देता हूँ. So I had a doubt. हाँ बोलो. This assumption is what de Broglie said, right? Yeah. So this is the way in which we start thinking about the wave nature associated with electron, which is bound in an atom, which is present around the nucleus. Okay, sir. ठीक है. So अब यहाँ पे आप notice करना
Just give me one moment. So now let me help you imagine a three-dimensional stationary wave in the following way. ठीक है, so imagine कि हम सब लोग ऐसे, ये एक बड़ा सा मेम्ब्रेन है, एक शीट है जिसके अराउंड हम सब लोग खड़े हुए हैं, राइट, एंड इन सिंक हम लोगों ने डिसाइड किया कि इस शीट को ऊपर लेके जाते हैं, नीचे लेके आते हैं, ऊपर लेके जाते हैं, नीचे लेके आते हैं, राइट. सो डिड आई क्रिएट अ वेव? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Wonderful. Are there other ways in which I could have done this? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Right. So let me take another way in which I could have done this. So for example, let's say इस तरीके से, ठीक है, मान लो अपन दो टीम में स्प्लिट हो गए और एक टीम ने बोला कि हम ऊपर करते हैं, तुम नीचे करो, and let's do it in sync. So is this also an example of a three-dimensional standing or a stationary wave bound around Yes. a center? Yes, sir. Yes, sir. Wonderful. और possibilities हैं? Yes, हाँ, sir. sir. बहुत Yes. possibilities, 4 times. right? Let's say for example, if I take this, ठीक है, हमने 4 टीम में स्प्लिट कर लिया, राइट, और कुछ इस तरीके से करने लग गए. सर कैसे भी हो सकता है, बस वेव बना लो. There are infinite possibilities. ठीक है, so coming back, ठीक है, यहाँ पर अब आप नोटिस करना. So coming back, यहाँ पर आप नोटिस करना that this three-dimensional standing or stationary wave bound around a center, ठीक है, bound around a nucleus, can be of like various, there can be various solutions, there can be various possibilities to it. Now all these had one common aspect, and that is something which was mathematically discovered by Erwin Schrödinger. So Erwin Schrödinger developed a mathematical equation, a general equation which should be able to describe all such possible three-dimensional standing waves. Now what do I mean by that? तो आप जैसे फॉर एग्जाम्पल आप 2 डायमेंशन में अगर सोचते हो, ठीक है, तो 2 डायमेंशन में मान लो ये एक वेव है, ठीक है, जो लेफ्ट टू राइट जा रही है ना, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है. तो आप इस वेव को मैथमेटिकली डिस्क्राइब करना सीखोगे, ठीक है. विद टाइम आप फिजिक्स में इस वेव को मैथमेटिकली डिस्क्राइब करना सीखोगे. कैसे सीखोगे? आप लिखोगे y एज अ फंक्शन ऑफ x एंड टाइम, ठीक है, तो एक साइनोसोडल फंक्शन बनता है, ठीक है. तो ये y क्या रिप्रेजेंट करता है? ये y रिप्रेजेंट करता है दैट किसी पर्टिकुलर x पर, ठीक है, एम्पलीट्यूड कितना था, किसी पर्टिकुलर x लोकेशन पर t टाइम पर, what would be the amplitude of that wave, correct? It's a function. हाँ बोलो. हाँ, ये जो मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन होता है ना वेव का, उसको हम लोग बोलते हैं वेव फंक्शन, ठीक है. सो वेव फंक्शन इज व्हाट? Wave function is a mathematical way of describing the wave, ठीक है. And how it does that? It describes the amplitude of that wave at different positions at different times, ठीक है. सो जैसे ये जो विजुअलाइजेशन मैंने आपको बताया, ठीक है, अभी आप यहाँ पे नोटिस करना, ये जो विजुअलाइजेशंस थे, ठीक है, लेट्स मी टेक द सिंपलर वन. तो ये जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, इनका एम्पलीट्यूड, ठीक है, मीन पोजीशन तो क्या है? मीन पोजीशन इज व्हेन इट इज फ्लैट, करेक्ट.
Yes. Yes, sir. तो different points का can you see different amplitude है? Yes, sir. Yes, sir. Right? तो I can think and write an equation. ठीक है, I'm not doing that right away, but Schrodinger could come up with a way of trying to write an equation which can give me the amplitude of a given point if I entered its position and time. ऐसा किया जा सकता है, Yes, sir. Yes, sir. हाँ. राइट? तो ये चीज इस वेव फॉर्म के लिए भी करी जा सकती है, इस वेव फॉर्म के लिए भी करी जा सकती है, हाँ sir. Yes, sir. राइट? तो what Schrodinger did was, ठीक है, he developed a general equation. ठीक है, he did a lot of math, ठीक है, and really high level math जो कि हम लोग नहीं करने वाले हैं, and he developed an equation which describes such three-dimensional standing or stationary wave bound around the nucleus. ठीक है, and उस equation को represent किया जाता है, ठीक है, इस symbol से, called as psi. ठीक है, psi is going to be a function of x, y, z, t. ठीक है, मान लो ये जो मेरा three-dimensional world है, ठीक है, nucleus is at the origin. This is x axis, this is y axis, this is z axis, है ना? तो अब मान लो कोई एक पर्टिकुलर लोकेशन है, ठीक है, से दिस पॉइंट x, y, z, तो t टाइम पर यहाँ पर एम्पलीट्यूड कितना होगा वो इस इक्वेशन में डालोगे तो वो मिल जाएगा. So, but the waves you showed us So, sir, four are just functions of x, y, and t. base. नहीं, थ्री डायमेंशन तो करा ना मैंने. So, but the amplitude is the function, right? Yes, amplitude of different points. So the amplitude was in the vertical direction, and it's a function of the plane, right? The points on the plane, right? X and Y. It wasn't. The z is the value of the amplitude, right? It's how far the wave goes above the plane. हाँ, मतलब ठीक है. तो हाँ, आपका वो सोचने का तरीका ठीक है, इट इज गुड इनफ. हाउएवर मैं थोड़ा सा क्रूड वे में चल रहा हूँ, ठीक है. आई एम रियली गोइंग इन अ वेरी क्रूड वे, ठीक है, ऑफ ट्राइंग टू हेल्प यू अंडरस्टैंड दैट. तो इट इज नॉट दैट सिंपल जितना मैंने आपको करके दिखाया, करके बताया, ठीक है, बिकॉज दिस इज एक्चुअली अ कॉम्प्लेक्स नंबर. अब मैं नहीं जानना चाहूंगा, ठीक है, आई विल नॉट गो इनटू that much detail or not going to be kind of venturing into that. All I just wanted to help you understand is right now, okay, is that if I try to visualize or try to understand electron around the nucleus and its wave nature, the best would be to understand it as a three-dimensional standing or a stationary wave. And what Schrodinger did was, he was able to develop a general equation for all such possible three-dimensional or stationary waves that can be present around the nucleus. So when you say around the nucleus, can we imagine a hollow sphere? When you what? So when you say it's bound around the nucleus, so can we imagine it as a hollow sphere? Well, you can say a hollow sphere is just one of the examples, ना? जैसे मैंने वो आपको visualizations बताए, right? Yes. इसमें like this one, the first one which I showed actually, ठीक है,
this would be something like a hollow sphere if you were to think of it. Okay, but there are certain other possibilities also. This is like, So which one is an electron like? नहीं, there is no, see, this is something same जो मैंने आपको उस time पे बताया था. When I'm talking about the wave nature, you don't think about the particle nature, right? You don't try to visualize it, because like this entire thing is the electron wave. Sir, so From the electron can nucleus. be present. Sir, so this is valid for single electron species only or multi-electron species? अभी सब single electron के बारे में बात कर रहे हैं. Sir, multi-electron or complex, sir? हाँ, मल्टी इलेक्ट्रॉन में और कॉम्प्लेक्सिटीज आती हैं, बट अभी के लिए Okay, sir. Also, electron can be present anywhere on that visualization that you showed. Like थोड़ा सा, हाँ, थोड़ा रुको अब यहाँ पर. अब नोटिस करना, ठीक है, this general equation which Schrodinger had developed, ठीक है, this when solved for, ठीक है, this was a general one. This when solved for is what gives the various possibilities, the various solutions. Like जैसे वो एक सर्कुलर वाला मैंने आपको दिखाया, ठीक है, जिसमें सब लोग ऊपर ले जा रहे थे और सबके सब लोग नीचे ले जा रहे थे. फिर एक दूसरा मैंने क्या बताया, जिसमें एक टीम ऊपर ले जा रही थी और एक टीम नीचे ले जा रही थी, ठीक है. फिर एक और कौन सा बताया था जिसमें ऐसे स्प्लिट में था टीम, राइट? तो हाँ, करेक्ट. सो this Schrodinger equation, which was a general version, ठीक है, this gives these different solution, and each solution, ठीक है, corresponds to a quantized energy level, ठीक है, and a corresponding wave function. ठीक है, जिसको हम लोग represent करते हैं using this symbol called as this Trishul, called as PSI. P is silent, we call it as psi. ठीक है, तो psi gives us the amplitude of this wave function at a given position and at a given time. So essentially it's like a combination of a displacement distance and displacement time graph, right? Well, you can, to visualize it, to kind of helpful, visualization would be, yes, a way to look at it. That is what I'm trying to do. I'm trying to help you understand it in a simpler visualization perspective. ठीक है? Sir, but the equation should be x, y, and t are the function of z, because we because we are supposed to find the amplitude of the wave. So what you'd shown us earlier was like a two-dimensional wave, right? This is not the same as that. Sorry? दोबारा बोलो. What you showed us earlier was a two-dimensional wave, right? Where वो तो हाँ, पिछले क्लास में तो मैंने वो जो बोर्स मॉडल वाला बताया था वो तो सर no, so this one, the one just now with the membrane going up and down. नहीं, so that is a more that is a more 3D representation, no? मतलब how is it 2D? Because here you're assigning an amplitude to every point in space, but there you're assigning an amplitude to every point on a plane. So this and that aren't the same, right? This is going up one dimension, right? So, okay, this was the visualization in which, like, try and understand. जो earlier representation था, that was of a circle and bound around a circle. मैंने इस तरीके से ये वेव फॉर्म आपके सामने जनरेट करके दिखाया था, ठीक है.
बट अब अगर इसको मैं 3 डायमेंशन में एक्सट्रापोलेट करने जा रहा हूं तो मैं किस तरीके से वो आपको दिखाना चाह रहा हूं, यूजिंग दोज विजुअलाइजेशन, दोज जिफ्स, that this is an example of a 3-dimensional standing wave or a stationary wave bound within a region. And different points, okay, if I assume the center to be say 0, 0, 0, then different points have a different amplitude. ठीक है, and उस amplitude के लिए this equation, ठीक है, this equation called as the wave function is what mathematically Schrodinger was able to solve for. Now इसका जो ये symbol है, this psi, इसके बारे में हम लोग और स्टडी करते हैं. इनफैक्ट जब स्टार्टिंग में बात करी जाती है, ठीक है, तो वी इनफैक्ट रिमूव द टाइम एस्पेक्ट ऑल्सो. देयर इज अ टाइम इंडिपेंडेंट वर्जन which is studied to begin with, that nucleus at origin 0, 0, 0, around that how this electron wave and its amplitude is going to be. And the reason why am I focusing on a bit more on this amplitude aspect is something जो कि अब आप यहाँ पे just note करना, is after getting this Schrodinger equation, around that same time or couple of years आसपास only, Max Born presented a very important outcome from Schrodinger's equation, that square of the amplitude of this wave function is something which is directly proportional to the probability of finding the electron. So this is something which you can say in relationship, or you can say in connection with जो एक visualization हम लोग demand कर रहे हैं ना, that sir इलेक्ट्रॉन एग्जैक्टली कहां पर है, जो अभी आप जस्ट आपने थोड़ी देर पहले मुझसे पूछा भी था कि सर आपने ये 3 डायमेंशनल ऐसे वेव तो डिस्क्राइब करने का कोशिश करा, ठीक है, उसका विजुअलाइजेशन हमें बताने का कोशिश करा. हाउएवर where is the likelihood of electron, where is it more likely to be found, how do I relate that concept to this visualization? So that relationship was something which was not immediately uncovered, but it took some time, and the work of Max Born, which helped translate that idea of wave function into the probability of finding electron around the nucleus. So कैसा होता है अब, that when this wave function is written, right, say for example Schrodinger equation का हाइड्रोजन एटम के लिए, ठीक है, कोई एक सोल्यूशन हम लोग फोकस करते हैं, ठीक है, one of the wave functions we focus upon. Now based on that wave function, ठीक है, what is understood is that around the nucleus at different locations the wave function will have a different amplitude, and corresponding to that the probability of finding an electron is associated with it. In fact, the more correct version which Max Born had presented was
psi square of the amplitude. ठीक है, क्योंकि amplitude तो कैसा है, ऊपर नीचे पॉजिटिव नेगेटिव भी हो सकता है, इनफैक्ट रियल एंड इमेजिनरी भी होता है. But based on his understanding, based on his maths, the square of this amplitude was something which is directly proportional to the probability of finding electron. And इसी तरीके से then around the nucleus, ठीक है, for a given solution around the nucleus, we try to figure out locations or regions where the probability is high, and such region where we find that the probability of finding the electron is high is, or more than 90%, what I mean by high is more than 90%, is called as an orbital. So one such solution would be, right, so जैसे for example ये nucleus है, तो nucleus के around, ठीक है, this is the nucleus के around there is this region in which electron is likely to be found. इसके बाहर भी इलेक्ट्रॉन मिल सकता है, बट यहां पर उसके मिलने का चांस बहुत कम है. विद इन दिस बाउंड्री द इलेक्ट्रॉन इज लाइकली टू बी फाउंड, सो सच रीजन इज कॉल्ड एज एन ऑर्बिटल. And this corresponds to one of the solution. There can be other solutions also. And those solutions, when solved for, give some random shapes as well. Some shapes like this as well. That within this region, the probability of finding electron would be quite high, more than 90%. More than 90%. ठीक है, outside भी मिल सकता है, but there is a very less chance. But probability is a ratio, and by doing amplitude square, we'll get like a value. नहीं, आप ऐसा just don't look Directly at it from proportional. a units and dimensions perspective. ठीक है, ये proportionality है. There could be a constant. So, ठीक है. So wave function is the which kind of wave it is, whether it's like the single one or the double one or 4 times that. Sorry, दोबारा बोलो. Wave function is that which one of those 3 GIFs you had shown us it is, right? Multiple of. So those are the solutions. ठीक है, those are, you can say, visualizations of the solution. So Schrodinger developed a general equation. ठीक है, that if I talk about a 3-dimensional standing wave, ठीक है, around the nucleus, ठीक है, if I talk about a 3-dimensional stationary standing electron wave around the nucleus, then it must obey this equation, a general equation. ठीक है, वो general equation तो मैं लिख भी नहीं रहा हूँ. ठीक है, for us right now it is like a black box. I'm not even writing that equation. ठीक है, उस आप अगर एनसीईआरटी पढ़ोगे या फिर बुकलेट में देखोगे तो आपको एच साई इक्वल टू ई साई ऐसे करके कुछ इक्वेशन मिल जाएगा. ठीक है, मोर कॉम्प्लिकेटेड वर्जन भी मिलेगा. ठीक है, थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड वर्जन भी मिल जाएगा, बट आई डोंट वांट टू गेट इनटू दैट बिकॉज वो तो बिल्कुल भी समझ नहीं आता है. So in that equation, the energy and waveform are associated. हाँ, so that wave function, that equation, ठीक है, that is something which contains a lot of information about that wave. ठीक है, तो जब भी हम लोग, जैसे कोई एग्जांपल है आपके सामने, एक सिंपल 2-dimensional जैसे साइनोसोडल वेव है, ठीक है, इसका भी जब मैं इक्वेशन लिखता हूँ, राइट, सो दिस इक्वेशन कैप्चर्स all the information associated with that wave. उसका wavelength, उसकी frequency, उसका amplitude, उसके साथ associated energy, all of these, ठीक है, are captured in this wave function. So sir, wave function is the amplitude of that point x at time t. हाँ. Okay. ठीक है, that is one of the outcomes that you get from that wave function.
there are many other information, many other pieces of information, many other observations that comes out of that mathematical representation. ठीक है, So so except amplitude, other things can also be determined. या मतलब उससे उसका वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, ये सब निकलता है ना. मैं लिख नहीं रहा हूँ, मतलब एक साइनोसॉइडल वेव का फंक्शन लिख सकता हूँ मैं आपके सामने, बट वो आप 12th क्लास में करोगे. ठीक है. So you show function of the 2D wave is y, x and t are the function of y. So shouldn't the equation for the 3D visualization that you showed be x, y and t are the function of z? नहीं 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 नहीं, वो ठीक है, आपका थॉट प्रोसेस उस डायरेक्शन में जा रहा है, which is a correct way to look at it. ठीक है, because that is the visualization that I helped you try and understand. ठीक है. So that is incorrect, right? हाँ हाँ, it is. See, मैंने आपको क्या बताया, जब हम क्वांटम लेवल पर बात करते हैं तो the visualizations don't have a classical analog. ठीक है, it is a reality which you are going to come again, which is going to come in front of you again and again and again, as and when you try and visualize more and more things in quantum mechanics. Okay. And sir, the visualization that you showed is not the electron wave, but that is a possible region. That is something which is like a 3-dimensional wave, जो मैंने आपको बताया. And sir, उस wave के इलेक्ट्रॉन की होने की पॉसिबिलिटी है ना? हाँ, अब उस वेव का मैंने वही बताया आपको, दैट उस जैसे 3-dimensional वेव का विजुअलाइजेशन मैंने बताया, तो वैसा ही लाइक फॉर एन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, बाउंड अराउंड द न्यूक्लियस के लिए श्रोडिंगर डेवलप्ड एन इक्वेशन दैट इफ दिस वाज टू बी द केस, देन दिस equation should help me understand such waves, such waveforms. And when solved for, okay, when this general version was solved for, the various possibilities of how the 3-dimensional standing wave could be around the nucleus start emerging. ठीक है, जो मैंने आपको different visualizations दिखाए. ठीक है, those are solutions emerging from this general version. Yes. सर वही है ना, इलेक्ट्रॉन वेव्स मतलब वैसे ही होता. हाँ हाँ, so you can, that's why I said कि it is an attempt at trying to visualize it. ठीक है, अब आप मुझे बोलोगे उसमें इलेक्ट्रॉन कहाँ है, कैसा है, तो that is what I am trying to help you understand, that exactly to determine where the electron would be, ठीक है, what path it is going to follow isn't something which Heisenberg's uncertainty principle allows us to. Yes. ठीक है, all we can talk about is now in terms of probability, and that concept of probability is related by or is presented by Max Born in the following way, that the square of the probability will be the square of the amplitude of that wave function is going to be directly proportional to the probability of finding the electron around the nucleus. ठीक है, anyway, चलो अपन यहाँ पे आज ब्रेक लगाते हैं. ठीक है, because I have already overshot the time by 10 minutes. I don't want to exceed more. अभी लंच का टाइम हो गया, आप लोग भी रेस्ट करो. हम लोग संडे को यहीं से रिज्यूम करते हैं. तब तक आप थोड़ा और पढ़ो. Sir, what is the timings for Sunday? हाँ, संडे का आप लोगों का 10 तक तो लेक्चर है ही ना, तो 10:30 से 10:30 से 12 कर लेते हैं. Okay, sir. ठीक है, मैं लिंक भेज दूंगा. Okay, sir. So I had one giant question. Do we have to study Schrodinger's equation in 12th at any point in time? नहीं, you don't have to study, you don't have to solve, you don't have to even like kind of replicate the version that is written in front of you. अब Schrodinger equation के जो solutions हैं, ठीक है, उनको कैसे रीड करना है और इंटरप्रेट करना है वो मैं जरूर आपको बताऊंगा. Okay, sir.
So हाँ यार आपने आज अभी जो श्रोडिंगर इक्वेशन ये एक्चुअली थियरी है ना, इसका कुछ न्यूमेरिकल स्टेप ऑफ नहीं रहेगा ना हमको? नहीं, कैसा रहेगा मैं बताऊंगा ना आपको। जो इसका मतलब सिंप्लीफाइड वर्जन है जिसके ऊपर क्वेश्चंस बन जाते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा बताऊंगा। So Bye, sir. Thank you. सर जब मतलब क्वेश्चन मतलब आपने जो होमवर्क दिया है ना, तो मतलब उसको मैं अगर अभी मतलब सॉल्व करता हूँ ना, तो मतलब मैं पहले नोट्स रिवाइज कर, तो मतलब उसमें कम से कम 45 मिनट्स लग जाता है। तो मतलब कोई आपके पास मतलब तरीका है कि मतलब अभी तो सब रिवाइज हो गया, लेकिन मतलब एक क्विक गो थ्रू के लिए क्या करेंगे? हाँ तो उसमें ऐसा रहता है ना, जैसे अब आपने क्वांटम मैकेनिकल मॉडल के पहले का जितना पढ़ लिया है, आप उसका फॉर्मूला शीट बनाओगे यस सर। तो वो आपको रिवीजन में हेल्प कर देगा। और फिर जो होमवर्क में मैंने आपको क्वेश्चंस दिए हैं, मान लो 100 क्वेश्चन के आसपास हो गए होंगे, राइट? यस सर, यस सर। तो उसमें से कुछ 5 10 15 क्वेश्चन ऐसे होंगे विच वुड हैव बीन गुड क्वेश्चंस, लाइक मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स इन्वॉल्व है उनमें, और वो फिर आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग रिकैप करने में हेल्प कर दें। या ऐसे कुछ क्वेश्चंस होंगे जो आपको डाउट्स रहे होंगे, सॉल्व नहीं हो पाए होंगे, डिफिकल्ट होंगे, राइट? या यस सर। ऐसे कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनमें आपने केयरलेस मिस्टेक्स करी होंगी, जो आप ध्यान में रखना चाहते हो, वापस रिपीट नहीं करना चाहते हो, तो उनको आप शॉर्टलिस्ट करके रखो। ओके सर। एंड ये आपका सर रिवीजन मटेरियल अक्यूमुलेट होता जाएगा। ओके सर। सर और आपने मतलब फिर उसके लिए थर्ड नोटबुक बनाने बोला है ना? यस। सर तो मतलब सारे चैप्टर्स के लिए अलग अलग ऐसा ही करें? नहीं, थर्ड नोटबुक है, ठीक है। दैट यस थर्ड सर। नोटबुक में अब मान लो एटॉमिक स्ट्रक्चर के कितने, आप मान लो 20 30 40 पेज यूज होंगे, ठीक है। यस सर। 3 4 पेज की फॉर्मूला शीट बनेगी और बाकी 15 20 पेज के आप डाउट्स। यस शॉर्ट लिस्टेड क्वेश्चंस उसमें डालोगे, यस सर। उनके सॉल्यूशंस लिख लोगे, शॉर्ट में लिख लोगे। जरूरी नहीं है ना कि हर चीज को एकदम हैंड्स प्रूव्ड करके लिखना है, यस शॉर्ट सर। में लिख लोगे तो फिर वो नोटबुक थोड़ा वेस्ट करोगे। अब आप उसमें नेक्स्ट चैप्टर का बनाओगे। ओके सर। थैंक यू सर। Sir, do we have any homework for this time? अभी तो जो पिछला मैंने दिया हुआ है, वो जो पूरा एक टेबल बना के भेजा था ना मैंने, Yes, sir. उसी में से आप वो हाइजेनबर्ग्स प्रिंसिपल के अराउंड का जो होमवर्क है वो ट्राई कर लो। श्रोडिंगर का तो मैं थोड़ा सा और पढ़ाऊंगा ना, तभी तो कर पाओगे। Okay, sir. ठीक है। So Schrodinger's equation is a functional equation, right? So the solution is a function. Right? Schrodinger equation when solved for gives answer to these different possible wave functions, ठीक है, and corresponding energy levels in which the electron could be present around the nucleus. Okay, so it gives it's basically just giving some conditions for the function to satisfy. Yeah. Okay. Sir. Huh. Sir, but what are the physical quantities that are representing this X, Y, and Z? मतलब okay, that is something which is the in-depth understanding of what Schrodinger equation is. वो मैंने उस लेवल पे मैं नहीं गया हूँ आप लोगों के साथ में। उस लेवल में like you will need to then actually start solving or working towards solving Schrodinger equation. Okay, sir. So, sir, when this Schrodinger he devised this equation is for an electron wave. हाँ, so देखो अभी कैसा है ना, what is happening is that you are directly trying to solve or directly trying to think about waves without going through basics. तो कैसा होता है, अभी जब आप 12th क्लास में एक चैप्टर पढ़ोगे which is called as waves फिजिक्स में, तो सबसे पहले आपको बेसिक्स ऑफ वेव्स पढ़ाए जाएंगे, राइट? जैसे फॉर एग्जांपल एक लेवल ऑफ बेसिक्स तो आपने पढ़े हुए ही हैं कि अच्छा वेव लाइक ऐसा साइनोसॉइडल सा दिखता है, ठीक है, और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज है लाइक वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड, करेक्ट? Yes. ठीक है, उन बेसिक्स के ऊपर नेक्स्ट लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग डेवलप करी जाती है इज व्हेन यू आर given the knowledge of how to mathematically describe a waveform.
ठीक है. So कल को let's say if I give you that mathematical equation, then you can use that equation and create that waveform. Yes, sir. So we represent a line by an equation. So similarly, we are representing a wave in the form of an equation. Correct. Okay, sir. सर आपने वो जो होमवर्क का टेबल दिया था कब तक कंप्लीट होना चाहिए? जितना जल्दी हो सके. क्योंकि अभी उसका डिस्कशन भी करेंगे ना, वरना फिर डिस्कशन कब करेंगे? Yes, sir. आगे का भी तो पार्ट करना है ना अपने को. फिर आगे का होमवर्क करेंगे पड़ेगा. So the size square will give us the circle around the origin, which will give, and the square, and that will give us the most probable location of the electron according to Max Born. हाँ, मतलब उसमें एक्चुअली एक कैच होता है दैट साइज स्क्वायर को फिर अभी तुम प्रोबेबिलिटी की कैलकुलेशन पे मत आओ, ठीक है, बिकॉज आई थिंक आई नो वेयर योर क्वेश्चन इज गोइंग, इज बिकॉज वो जो सर्कल वाले में सर लाइक द एम्पलीट्यूड वाज मैक्सिमम एट द ओरिजिन इटसेल्फ. हाँ. Is the probability of finding the electron maximum at the nucleus, right? तो वो मैं थोड़ा बताता हूँ, like don't go into that calculation right away, there are certain details associated with it, वो हम लोग थोड़ा आगे जाके कैप्चर करेंगे. Okay, sir. ठीक है, चलो, all right, आज के लिए इतना काफी है. सर हाँ सर आपने जो सर कैन यू वंस अगेन शेयर दैट जो आपने वेव का ड्रम का उसका एक्सपेरिमेंट GIF दिखाया था विकिपीडिया पर, जस्ट ऑर्बिटल का जो पेज है ना, एटॉमिक ऑर्बिटल, वो नहीं सर, मेरे को उससे एक चीज पूछना है. अच्छा, एक मिनट, लेट मी फिगर आउट कहाँ गया वो. हाँ सर इसमें जैसे जो एकदम फर्स्ट वाला आपने दिखाया था, हम उसको भी एक मिनट साइड पे रख के, ये वो है ना, फंक्शनल है कि all the planets and all the universe and all the celestial bodies must revolve about a fixed origin. और वो origin भी change होगा, लेकिन वो अभी fixed origin के आसपास revolve कर रहा है कोई body, और उसके बीच में जो space time graph है वो भी change होता है बीच में, parabola वाला. Okay. सो जो होता है ना, लाइक जैसे व्हेन वी थ्रो समथिंग, तो वो ऑब्जेक्ट वैसा ही कुछ ऐसा है ना, अंडरस्टैंडिंग की ऑब्जेक्ट वैसा ही रहता है, बट उसके आसपास का स्पेस टाइम ग्राफ चेंज हो जाता है, तो हमें लगता है कि ऑब्जेक्ट ने ऐसा सेमी सर्कुलर मोशन करके हमारे पास आया है. मतलब ठीक है, हाँ, मतलब बट तुम जाना कहाँ चाहते हो? तो मैं वो ये पूछ रहा हूँ कि अगर इसने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी थ्योरी वो बनाया है HUP से, तो ये तो हमें ये भी अनसर्टेन होगा कि ऐसा कोई होता भी है कि नहीं, कि जस्ट स्पेस टाइम ग्राफ में भी फिर अनसर्टेनिटीज आएंगी, जैसे वो वर्म होल्स और ब्लैक होल्स वाले उस. So मैं ये थोड़ा ना कह रहा हूँ कि uncertainty principle isn't applicable at a small scale or isn't applicable at a large scale. Uncertainty principle is applicable at large scale as well. वो जो टेनिस बॉल का मैंने एग्जांपल दिया, but then that uncertainty is so small that it is not something which holds an importance for us. Like आज की तारीख में if I have to like see जैसे फॉर एग्जांपल, अब लेट मी टेक अ एग्जांपल जो तुम बोल रहे थे उससे रिलेटेड. जब तक यू नो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी नहीं आया था, ठीक है, द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रेविटी एज अ प्रॉपर्टी ऑफ स्पेस एंड टाइम नहीं पता था, तब तक हम लोग क्या न्यूटन वाला ही ग्रेविटी मान के चलते थे, राइट? And based on that also, like various inventions and discoveries happened, and in fact like spaceships were designed and they worked as well. ठीक है? Yes sir. So because the impact of that theory of relativity wasn't something which was so big that
we weren't able to still use the earlier laws or earlier understanding. हाँ, अब उसके बाद में हमें समझ में आया कि यार ये ज्यादा एक्यूरेट वर्जन है, ठीक है. सो इवन इफ लेट्स से बाय यूजिंग न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन हमने एक सैटेलाइट ऑर्बिट में भेज दिया, ठीक है, बट अगर हमें उसकी एक्यूरेसी की चिंता है, so we need to take into account the correction factor as presented by the theory of relativity. Otherwise that satellite will go out of sync. Yes. Right. So उसी तरीके से, ठीक है, when we are talking about this version of or atom that we are trying to understand, the quantum mechanical model of atom, right, and इसमें Heisenberg's uncertainty principle है, so it is something which is showing its significance at an atomic scale and helped us to change that perspective. ठीक है, लार्ज स्केल पे आज भी अगर मुझे लेट्स से प्रोजेक्टाइल मोशन स्टडी करना है, राइट, आई हैव टू डू अ सिंपल कैलकुलेशन कि मैं बॉल को इस एंगल पे इस स्पीड पे थ्रो करूंगा तो कितना दूर जाएगा, उसके लिए मैं हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल थोड़ा लगाने बैठूंगा. अच्छा, तो सर उसमें अप्रॉक्स वैल्यू लेके आगे बढ़ जाते हैं लोग. हाँ, चल जाता है हमारा काम. और सर मेरे को एक और चीज डाउट था सर, जैसे आपने बोला कि हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल is only relevant when we come into nano scale या फिर माइक्रो स्केल में जब हम बात करते हैं लाइक एटॉमिक स्केल में. हाँ. तो सर जो नैनोटेक जो डेवलप हुआ है वो इतना एक्यूरेसी से कैसे डेवलप हुआ है? मतलब उसमें उन्होंने अकाउंट में लिया होगा ना ये प्रिंसिपल. तो उधर जैसे छोटे स्केल में आप बता रहे हो कि अगर जैसे नैनोटेक में अगर हमें कोई चीज भेजनी है, लाइक बॉडी के अंदर ही कोई चीज हमें लाइक नैनो कैमरा या कुछ ऐसा भेजना है, तो हाउ विल बी लाइक, तो फिर वो सारा कंप्यूटराइज होके ज्यादा स्पेसिफिक कैलकुलेशन से होता है? नहीं, सो ओके, सी जैसे फॉर एग्जांपल इफ let me kind of break it down to a more simpler version कि let's say मुझे आज एक एटम को देखना है, तो बेस्ट व्हाट वी हैव विद अस इज दैट we are still able to pretty decently and accurately locate the position of a nucleus. Yes, sir. But locating electrons and their positions around the nucleus is still elusive to us. सर तो मतलब अगर कोई चीज मोशन में है, वो कांस्टेंट मोशन में है, तो उसका एग्जैक्ट पोजीशन निकालना बहुत मुश्किल होता है. वो तो है ही सही, बट उसमें भी मतलब आई एम सेइंग कि जैसे फॉर एग्जांपल न्यूक्लियस है, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं, उनके लिए तो फिर भी हमारे लिए पॉसिबल हो पाता है. ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल आज मैं आपको बोलता हूँ वाटर के मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर स्टडी करना है, H2O में क्या स्ट्रक्चर है, तो उसमें जैसे जो टेक्निक्स हैं दैट आर देयर विद अस, ठीक है, वेरियस इमेजिंग टेक्निक्स दैट आर देयर, जिसमें लाइक वी थ्रो radiations which get then reflected from the nucleus and then we try and locate the position of where the nucleus is, works still well. Okay, but let's if I am looking at trying to understand where the electron would be, then the uncertainty principle plays a much like spoil sport role. हाँ, अच्छा, ओके सर, थैंक यू. ठीक है, चलो, ऑल राइट देन. अब हम मिलते हैं संडे को. सर. हाँ बोलो श्रेयन. हाँ सर, मुझे डाउट था कि अभी 11th और 12th 2 years के लिए हमें कितने मॉड्यूल्स होंगे सर केमिस्ट्री के? अभी फर्स्ट मॉड्यूल चल रहा है ना? हाँ, तो कितने होंगे मतलब आप मान के चलो, ऐसे चैप्टर्स मान के चलो तो 30-35 चैप्टर तो होंगे आराम से, 40 चैप्टर हो सकते हैं केमिस्ट्री में. ओके, सो इस फर्स्ट मॉड्यूल में तो 3 चैप्टर्स है, तो मतलब 30 चैप्टर्स होंगे क्या इन टोटल केमिस्ट्री में? लगभग हाँ.
ठीक है? Yes, sir. All right, chalo then. Take care, guys. We'll see you again. Bye bye. Bye, sir. Thank you, sir. Bye.